To na miejsca miłości przypada. 100 zakładów katalotka na moim podwórku w tanim sklepie. Mogę kupić sobie też. Pod spodem moja blada koleżanka zażywa czekolada, kończy się, a nieba otwarte od wpół do czwartej. Szkoda gadać. Lubię patrzeć w twoje oczy, kiedy pada. I leżąc na krawężniku opowiadać tobie, jak wygląda świat. A na ulicy mali chłopcy rozbijają sobie głowę. Przygotowując roztwory miłości, chcą być lżejsi od ciężaru swoich ciał. Bardzo dziękuję.